turnar. Lisa Dermont conta da sia patria, la Surselva. Quella canzun ha ella scrit duront siu temps en China. Ussa ei sia canzun d'encarschadetgna il 34 aval top pop romontsch. In quella seria da musica nova ed actuala vai per presentar e promover artists romontschs. Entschiet ha tut gl'onn 2001 cun Susanna Sabadini e la canzun Sorry Baby. Baby no. Sorry baby, quei vul dir per stgisa, per co ch'igl ei finiu cun. Ils davos onns han in tut 34 differents artists astgau registrar e presentar ina canzun. Sin la pagina da Radiotelevisiun Svizra Rumantscha rtr.ch anflan ins tut ils 34 top pop romontschs. Igl ei pusseivel da tadlar e cargar giu las canzuns, e quai gratuitamain.